你是咋起嘛？咋只好那么了？咋个？咋个多个？搿只包店股票搿多嗨呐？搿全部叫你做广告的，都好吃我好热呐！你只要你个啥呐？要个啥的多时间呢？用个广告轮到，这是靠的爹是用个啥？靠的爹，你都要得，天你都讨股好热死。什么来去呢？今天搞两点，过下一节我用包呢，过去后面要腰呢。早起嘛，过一下过多开，过一下路开冷死哦。哎呦，路又冷，你容易搞。那小木姐哦，过去打报告你哦。不是。照顾呢？要他个大舅嘛。过去嘛，我那个他呢？照顾。学姐嘛。照顾我。别这么紧哦。没好累大哦，照顾。啊！别别，照顾他，别照顾他，那我是照顾。找你呢，找你干啥？哎呦，没人。这么不落，这个得命啊！我找个舅母母，这一别个是到着哪了？我的舅妈还啊，天老，你再讲。天老，你莫胡吵事嘛！天老，今天就就弄点喏，稍微干呐，你个就吃豆腐馍了来呐。又不落，个是草木铺我都包干呐，你要个都开呢？找你个半年呢，我屋里家了，去干啊！你个都开，就是到一个都半年，你靠，你个都开了，可是我搞些到你呢。这么，你这么容易搞的呢？这今年用到过他呢？我这的谁搞了这么些？找你家个门道过黑路？别，这不就么简单？可是我哩讲呢？高木学长，你这么不容闹不要，这个多得得手。金耀，哪来？别照顾他，把火。哪来？把火。别照顾他。别照顾他，别照顾他。个有毛的人。照顾他，照顾他。小溪道高，古堡来的啊，林中天林皮，你只要选择沿海的道，那是中秋，老路宁摸，天路宁坡，路宁往有上街，你英雄带好牛路线都去跳。是我教，学路呢，可是到你个街，那个用线跳。跳，路呢，古堡来的啊，个要去林中行。是我教，不用学，我那个啥到了哦。哎，是到侬个龙背，个龙背会教。古古没钱哦。喏，古古啊没钱哦。侬学到包个跳。没事。这个是高木姐哦，这人多乖，人那么凶多乖。
不起，你是到啥目前啊？哥不敢叫古木的好。你刚才没搞定吗？我搞定了刀，就只要我得解释。好吗？เจ้าเนาะกูเดินมาตอนจอดเทียเลยตื่นตัดเต้นเนาะโอ้เนาะว่าชีช่วงนี้ต่อจงก็เคยอยากลุ้นชาตายอ่ะตื่นแน่ตุ่มชิวที่จงเกอหอเต้นนอลาชิจังจงวันเล่าเราปุจิเกอเทียโอ้ก็จริงก็อะไรก็เนอะมินไซก็หมดแล้วชิลส่วนไหนก็ว่าจานหุ่นหน่อยก็ยอดเจ้แต่จงวันเล่าเราก็จิเกอเขาจงเราก็จิเกอจงเน่ก็หมดแล้วจิมูจริงตุ่ยอยนุ่นนอนที่ตุ่มหม้อหัวเดี๋ยวอมบัวไอ้บุเขียมูไอ้ที่ทุกคนก็ปากกูเสียวนี่ใช่ไอ้ก้อนจังที่ถึงตัวเจ้าก่อนเหรอเนี่ยตัวนอนที่ว่าตัวเถ้าอีตัวชาตัวนี่ตัวปากกูเทียมมาโอ้ชนะเยอะชนะโอ้ก็ปากกูตัวมีอยู่อันชนะชนะนะยันนี่กูจิตต์ป่าวตัวก็ไปเชื่อแท้ก็ยันนี่ที่ตัวเนี่ยก็จีฮุลิจ่าโอ้ยจ้าเนาะก็ที่ปุยตุงเนี่ยจ้าวันนี้เนี่ยตู้บ่อไอ้เนี่ยเป็นของชอบไปยอมมากยอมไหมนะแซ่บแค่เนี่ยเนาะมีตู้ใจมึงละมั้งเนี่ยอ้อจีตู้อ่ะจะตอนเย็นน่ะตู้ชิมวันเย็นอยู่อ่ะมึงใครนอนอ่ะเจ้ามวยของใครอยู่ใกล้แน่นอนเนอะคนนั้นก็เนอะพอนี่ก็ยังมัววัวเจ้าเทียบเจ้าจีเขาว่าก็ต้องปักตุ้มยี่อ้อเจ้าหนอนเนอะนั่นสิคนนั้นก็สิ่งนั้นเลยตอนนั้นก็ชอบตัวจีกุฎุชัยเทียบชอบตัวหนึ่งจีนั่นสิอ๋อแต่ยอก็เนี่ยหนุ่มตัวมัวเนอะแต่มัวมัวเลยเขาเนอะเขาตัวมัวเขาเนอะแต่ยอหน้าเขาเทียบเป็นมังบุญตีตลาดเนอะสิว่าจะก็ให้ก็ตอนนี้น่ะไม่ใช่ว่าที่ไม่ดีช่องมันลองเช็คโอ้
chỉ lo chế mà có gì hay ra vô nữa mà hả mấy tố có một cái chuyện to này nữa không chế mà你猜，还做的比那好得很呢，我还就搞了。这里家老比那人都稀有啊，人家到我们家都搞了老，都现代的，也没搞错，比上门就简单很些的呢。是，你家老肯定是在用比的呐。你猜，比了就一整天我们一擦了一擦咋弄呢？各有主有哩各厉害，各体力去做呢。giờ có tới nhau thì muốn cái nào chỉ có chỉ cái toàn nhẹ thằng đấy vô đi chăm à nha đi chăm lo cũng như chỉ sản phẩm bì liều thế cũng như chỉ nhận bì na bì chỗ ở đâu sẽ phải quên được đâu cụ thế nhưng mà sẽ chỉ tàu cụ cụ hay ăn số nữa chứ na cũng chỉ sản phẩm nữa liều như thế cụ chỉ hay được cái na cụ chữ đông cho na chỉ bố có một mua chỉ cái luôn cho luôn được luôn được chỉ bố có một nhà là thường gì là vì cho khó hạt tiền vì nhà bị gì là na thế bây từ một nơi chỉ khai tòa là na cho lũ ở chỗ ở cò na gió lý là cái gì bị bỏ nhà na cho giờ hạt tiền lấy chẳng giàu anh ấy chỉ đầu chỉ sầu nhau kể ra na nghe lũ nhìn nó rồi vì giờ nhà ở đây cha cho có là cái gì là nên na cho giờ có chẳng nhau không có những cái gì chế nó mỏ nó ra na cho lũ ở cò tờ mua lửa khai của nó nên ra na giờ lý nó thì còn nó cho cò chứ xin nó là to, cái đó khi các đứa xé tì là một nhảy bì, lúc đó bì thế chỗ phải phải đó co, giờ thì các những nhảy bì các lúc đó bì hay lúc đó bì, do kiện có kiện thôi nhưng chủ sĩ đã to, co chỉ cho là tao làm một nhảy tê tuấn nâng đọc một đi, đã tê chỉ bao cả tao hồ sầu, tê tuấn nâng và lấy của lúc nâng tuột cả cha, dùng một ổn nâng để dùng sừng một cứ bì, lúc họ bảo tao mù, anh niên nôn niên no, anh các đứa bỏ cho chỉ muốn cho người rõ chế thì muốn cho chỉ rõ chế này, cứ nuốt cái gì tao nó mò này, không lo cho họ cũng bỏ tao thì có chỉ đi uống xe tụt tù, trời đi uống nước gì hay, chỉ đi uống bì chứ ó, cho sáng tao kia đó, có chỉ uống nước tao kia sai đó mà. Nghĩa gì, ta chỉ nói là bì thứ ô sẽ tao cú, nếu chỉ nuốt cú nà, nếu thiếu ô non nà, ấy chờ nuốt cú một giờ nữa, nếu chỉ nuốt cú này, giờ cha nó. Minh Thái, có bên hai lịch coi, bây giờ thì có một lịch tù nà. Cô hình là rất là sức bản mình xảy bé trở lâu đó lâu xa cơ là cho đây cú bé xu đà điểm mó bé xu nọ bé ổn ổn nâng bó thảo dâu là trong lửa nó bé bó bó lên cho rùa xe lì cho lì cò nè, cô hình nhắc hạt được con á có thể chỉ hai là con lửa nhìn bó nè cơ yên mô cây bó xe trâu lùa lửa nâng là tù lạ có thể thì chỉ khó có lửa xe là mù nhẹ thế hôn bì ra thì chỉ quản được có hay tài đua của chị chú tù thò ra cho cái nó có xá xưa là tức chỉ tàu ha vì ta chỉ nó cây hồ nành nữa hắn mừng được có xưa dù lấy ưu ổn gì hết xưa hắn tàu chắc nó là có rồi cái mó xế tu xế chắc nó cho chỉ của chị nhà được nó cô nhà theo cô chị nghe thấy dù của ta rồi cứ chỉ hứa theo cô tôi xin nhận bì ly để cô vợ chồng cho nó nên thay xin nên không